loa, whaftai tele to mai le nei tau mātango fie, lo alofa mo lo wanga le leilo mātou wola, mātou wala aua ngāng pa ia, fio mai e te taitai lo mātou wola, a mataina o le aunanga, po kalame o le nei aso le tua, mātou te lalafu atu I la ua fio ngāng pa ia, wai leise mea mātou te mawhaia, pe au noi mātou mani whakatasi mai o la ua fio lea, ngāng pa ia fio mai e te wheta lai, ai mātou whaalongolongo atu. Au le whaalongolongo atu nu, whaau I mātou le tua I le ngang pa I o la ua fio I o mātou whaia me uma mo le vi ingo oe. Ai nā tia lo mātou whātau waka whaasta Yesu. Amene. Ia. E o wholofa whātalo whātu, alau o nanga I le nei tai au fau, a le Global Kingdom TV, ia ma le tātou mālu tai au. Ia ala fai mai e whanunga le leo le asu fau, e ele tātou nunga o leo ma walunga le matore la. Wa, vela sia fo ile nei atu nuu I lunga nei lau o la au sa malulu I na po. Ele manatu ma walunga, manuia, sa moa le atu nupeli. Patalo fatua I le tapua inga te māma tina mātutua lo lātou lea whai wālo whirima I le ao, ato ma le pō, māso uma o le vai aso. Ia lātou te pō le whala maula le mulila. Ia, nofo te talo tapua ia whai wa matiu te o whea ngai ai le ngata o whanau, o mātua fōi o lo whea ngai ma whea ngā rua ngai le ngata ile. Ia o le loa se o tātua tunu. Pa mā loa tuai le nei tai au whauma o whalofa whatalo whatuai. I se o tātou atunu pele o Samoa, I le suafa manu mālolo tātou ali o Iesu Keriso. Ia, mawhata se te fwoi male sunga toina nei, sunga ia le atinu mālo fo mafulu. Ia, mālo se fo manuia I lau sunga toina ni tai au. Ia, mālo oiso manuia, lau sunga vai, ia le tua. Ia. Whatalo whatu le pa ia mo lunga se tātou ainga o mafuta mai, po ba anga masani al tātou au nanga le Global Kingdom TV, pa peona maua mai le pasala longa, o le amataina o le tautua, I le nei aso fau. Ia, patalo whātu le whaletua ia neia, sau lele se furioku ia, māloro se fuamanuia, ia te whaletua le nei tai au, ia ile manatu maulunga, ia o manuia I nā le moto fia fianga. O la e whamanatu ia le vai aso nei, te le pol vai aso nei, pol vai aso fau le fu ale malo o le Samoa. Le tonu o tā pena I tutuila ma manua wa fo ile fa moi moi. Ia. Ia le tua. Patalo fa tu le to fine por fatua ia ana pesta. Ma lore ma futa mai. Fa fitai fo ile talo via le tu le nei aso fo. Ia. Olo moli mai lo fa nga le sunga ia fo. Mo lau sunga toina ni tai au. Olo ma futa mai Samoa. Na mata tu le por kalame ni tai au le ele leile atua. Ele lau fo tala le. Olo fa tasi mai ai a fo le sunga ia so tas. Ia mal foi fi au ia le le. Ese fo ile mata mo fio le por kalame le tai au. Eu sua ia ile tendo tangata e fia fa longo le ma lio fa soa ni tau le por au tau to le ia le li ta lo fa fo ma lo se fo manuia ia fa ta lo fa tu fo ile sunga ia so tas por le fio nga fuata ma lo so le ma futa mai ma lo le on sa ile nga luenga ma le vala wina ia le tua. Fatalo fatu to fine ya Andy, o le faletua le afoa. Wa le mo le mawina fa mai le sa no nga afoa. So le na malanga mai nei. O la po ona ia faletua. Ai to fo ia. E o i se tu langa o lusi. A va ko le do po nga ko lengi. Ai mai le ai o manatu. Ia, viele tua Andy, na uto e fo ia tua fo. Ia mano tua la wana tu le uso. Le lo po vala au e le uso a baby. Pero se oso. Que le no. O se fa lo mo mai o fa tua va pe baby. Ia, ma lo le se como dia to fine. E fa talo fa tu le to fine a Serena. Ma futa mai le motele sala fai. O la malanga le
matanga luenga lea po niso le vaenga o le soifua malolo ina e motele salafai. E whaatino la tau por kalame masani. Na, whamalostino. Ia o le whautuanga masani a Serena malau tau vaenga. Whaitanga e whaingofie mo lau matutua. Au ore whaiatanga whaona po nei. Ia o tau sumpam whamalostino. Nei te ua whape nei a tu ai luse se tau au po se a. O se lo matua mastoi. Ia on toi tinga ina, fo le vaenga le sa iri tui mo. Wala au. Ua se tamapo, se tina, whaina ia ona au. Lewa pena. Ia. Malo le soi fo manuia, malo lava le tau ata i fi au mga luenga o le nei aso. Ia i manatu ia o le nau a mata whaiwa matiu te o se tātua tunu pelo sa moa. Ia. Whai maalia le nei aso. A ia se mea e whale tonu o le tai au. Mai sau puti. Langa o tātou po kalame whatau o na maru tai au. Te tau au na mau o le malu si whale tinu. Ea matai fi au mga luenga. Tau na inu le leile ti. Langa a whape matapongia. Se tu lou le whafonga mai o se tātou tunu. Ia. Whape le po lea. Ai mau ane le inua se ti o le tai au. Tue la to malolosi me la to faile nga luenga ma sa ili le tu e le lang pong. No tu le loto le tu. Ale maru tae ai e fa manatu pel ta to o nang. E te tau au na ye sa u puti. Sa usan wisi. O se me tali ai le sua pe faile fa malostin. A mata ile o fe au mga luenga. Ia. Oi ala vai nga le ngofo i mo computer. Wafu e o ta tola ia ka muta. Engineer. Mata whaioile mamafa. Te tau ana whata ua le maru tai au. Ia o le alu fo i le whatoanga. Ia, po le alu fo i le whatoanga. Ia wa aise tipo koko. E inu aise ti. Wa tamana e to aile mo. Ia, me malili. Ia, me malili e whawhana. Skalo. O te le mafuta mai le sunga le whaifi au ia le lei. Le alofa mai lau sunga toina. Alofa atu pasta. Le lau whaamaunia le tala na. O leo whai mai le sunga ia tasi. Wa fia le whalitua a fo to e fo ia to a fo. O lona winga. Sa ia o le asi tu langa va pepe te malanga whaatali tina. Ia mana tu o tulanga vape. O le masani au na nese foi au na le tu sei tu lo. Vape ia fapunga au na le tu foi pe a lumbalanga tina por jamafo. Vape la tu. Vape ia o le mele ele ula ia sis. O le pe a tu foi maftanga ai malanga tama por tina ai masiana tina. Toi le wa e pisa ia lo tina ke a wole ai pe o tu langa fa pena ia pe na wa sa no mai foi le so lo ko fia mo to e fatsia to e fatsia tele me o la po tama ia to papa ia ora woli ia na matua i whaatali mai ai ta ilo fo le whaatali mai whaltua pe tu sa mai whaatali la woli ia langa le ko whanongo whapena i ko le whaatali mai ia ko mo la po o le mo mane ia por mercano o le wa pai mai le whaltua ia na ia o mai ale whamana tuina o la tau fua ia via ile tua e whavau ona o ia foi tūlanga ia ale le pele tua i le motu i sa sae po le motu fia fianga ai ala ta se esta whatunga nita ia e ta besi ko ai pihaine aso le lau kārenga so o le pihaine tau talu ina o tūluma ia nita ia au pa ai atu male alofa le sau o lau sa o vapea o le moto ui e tu le spito o le sau o le sau e nita ia tu asau saua ne lope e se ka wale a le la ta se ebes e toi fa asau e la lo ma fa po le ase me na ma fa ro ma fa nita ia le ia lo ma fa al ma fa fi au al ka ma fa o le ia ka ma fa ya vai mai la fa malostino nita ia i lau maruta ia e ala le lue mai o au ai lau sima fa malostini ia ma vivi ia i le tu i tātou whatunga.
le ni tai au e va ai le ma nei o le usua i o le tangata o ni le tua. Ngata e fia i le tua i le ni tai au. So se mea e te alu i ai e te whaafongoina le whaafowina o lo malos. Oli lo loto. O le avo i ale pese whaaleanganga po le pese te whaalongo e te siwa i ale mene. Aisia. Lango le vi ingana e te whai e whaafo i le tua. O leo mafuta mai le sunga le whaiwhau. Sunga ia Kevin. Mo le atu le whaamalo ma le whaapai. Alo pasa. So i le awaunanga i le aso ma le aso. Ma lo foi mo fe au moli le tai au ma le tai au i anga le atu le tua i faiva ma le malawina o to fi ai le tua le fa ta lo fa mai le tina ya ana ya kopo ma lo sunga to ina okay ia le cheu o le sunga le fa fena o le tamba fa no sio mato ia o le tua ngane o sio to lo vai lá ele tem uma carro com a cara o lewa mo moli mai fo ia lo fa anga me mai le tina ia por faltua ia na ia e ono mea le sunga to ina pe atu la i masasa ia o leo te fai atu ai o lele a mai le vai fa pi o le to ina e ma fai e ona tu i lunga o le ana sau nei le to ia o le sai mai le mamalo se tato tu pa peona mafuta manita o vai e va ai tua e ila mai ale au to in o i tato te ilo ai e maluta e au ale to in i puti sa wai o ulo na ulu le fangu ia e ui al fai mai le tala o ciao ia lango i nei e whaatau le ciao langa e la whakekai a pasta mai o ia moi ia o le whatetai to ina le sunga le whaatonu ai pe tai o luna e se senga e eila wao le sunga le whaatonu ale to ina nei o te whai ale pao e lea au ala lau matua le ai salamo e pasfolu o e whakatari ia i oma. E whako wina lo lato maros. Ia tonu fo ia o ngai sesiti la, ma sesiti mama tua mai mo mai. Nei tai au. O le upua ia le fionga le tua ele se. Ia. O le whakatari ia i ova e whako wina. E lea ia se senga ma le aito. O le aito e olo le te me languna le aito, le vai nele lo le me e ilo le aito e whako wina ilo na malos. Pa penale tu langa lo ye le sunga to ina lo fata ta pe ya yo ye le ngata na mo le malo si ya mo foi si fa poponga ya o que le fa kakali la isi me o le malo si o yo va lo te fa me na le ki si na mai pe a ko 21 ya lo mo ko lo ese pa wa le me lo fa kakali tse que lo fa kakali ya isi me e ke wa se fo ia e mai moa ia Martino Keriso ka pe ai o whakarikari me o le fesili mai le sunga le whawhiangainga ia Kevin po le te tau samia le vaisalo por supuesto le aila o lo que le mo inui mai fo ia le o la sea ma ia basta mo le whafunga mai o leo fai mai le sunga le toina e lo o toi tau sami me ai Samoa na me ai Palangi le ai ele o kaimiuma o ele o kaimiuma e vona me na Samoa ia pasta ia manco hola ele fa pe o le a mo te miuma pe fu a mo a singa vai salo me fa pe na e pe o te me mo pe fik ai le fa pe o so uma ia pe lua poi ngai aso e fo le cara al cupe fatalo fatu le uso por le sunga ia si o silau te tonu vo amatalia faiva matiu te le nei tai au o le fai mai ana e mai ma nei a tele tulanga le fatatali le sunga to ina sa o le ana e le ngata fa yes ele ngata fa fo wina lo na malos ai atonu to titi o to ele tufa le ai mo le ba mo lo me la nga e ka mi ke ma ko kumalo e la ko pesi fa pena au e la
tu fa po fea oia. Ia ole ko mana woma. Woma ku fa mo woma. Ia le ko fia ma ola sisi me hole. Ia ke mo sa ko poronga ku ai. Ana ko kere ka mai ki ka usia ka ika ia kwa mai kupe. Hallelujah. So mi ole fa ka oia. Se me ai ko ka ke ma oi ya. Mane tulanga le ta woni ta au to tele alu fana we tau sia lo so fo se tu lo fa fon fon mai o se ta to nu o le wingo sa no ngal tama po le sunga to ina e o ma tu ta mai tau si ma fa me o mai mana o le sunga to ina o le ngale le fo ile o le tua o lo fa le sunga to ina ta la Naomi foi por ruta oi o le me te o te ai o le me te aluai e no toi ai se ma fo to ina uia o le ai mana onga le tin atoi ia fatalo fatu se tato ai ngane tai au mana tu o le mau lo ini se uso ma tu fa fine o fua e tu fatasia ile sakala mita fa go ponga fa un ni va yaso ona sa fo tuanga ile tula ole maloa fa maloa tu ya tu fa na wa o ta pena e foi lo wakali ile foi ka pena se me va pena ile tau sa fo la ya mati ya le foi ka pena ila o wakali I me va pena ai e koro pulo ya ke na fai mai moma e sila mai le morning breakfast le ka hao ke paki ele tua faftaia oi o koa oi o tangata e ke mala mai le upu le ku langa kele umani le ngof ai le fai poi o le kara kusi me fa poli o fa poli mani lua o mangkuar kala I o le finge samaria ngai le yo le fa le ga felo me Yesu lungo vai sai fa finge ngai kange ko omu pa me se ya oe kange ko lima mare kasi nga we ya oe ele o sa kange ta ko vai le kala nga fikulo o ma o I ma wa ko kange finge le ma wa lungo vai o isara elu mala nga nu fa yu kaya e usu po kinge e ku vai le kaya o le maru o kana ele si alu le uli ile vivela ole la a ke kino finge de o ke mi le lo yo ku vai a se ala nga ke lo o ke mi nga ye le ma moe ma ka lungo I fa ingulo le o ke mi nga le kuri mai a ka ke kilo la le kala o la ku vai ai ma fa ma o lungo finge o le la fiku I ka nge nga la ku le lungo vai ale lo nga fiku lo inga la lu ma fiku ole completion nga fiku lo ya Yesu umalo amen nga fiku lo ya Yesu kamalo lo nga kawa ilunga I muka lo nga malanga bio umalo nga malmea ka ol mulu ma ngai ole story nga be ka ko malama I makakikilo I le lo loko o nga le fiong pa ia le tu mo ka ko o ko ia ko ki saungi ko ki fa pa ia ma ko fa ka sia o ko sa kala met ko fa ba ponga o ki po ku ya ia le malo o ko ta pena fia ia o tangata te mala malama I le upu ale tu ko ki lo ko fuanga le tu nga maka I fa ba ponga fai ka ke nese lua ngai ai foi o po esfuru valo ngai la lo foi o lu fa ma fa tingo ai la le ku ai nga fa pe ponga a kama o inga fo ia e vai a kam o le ku pa fa ka ia o le aka ngai ai ka mi ga ele ia sa ka fa pe ponga a fa ka I la lo fa I o le chapter nga lua ngai fa mai o le mele e ku o le tane long ka mama long kinga ai fa ka si aku I la nga wa ke mo fo ila e feso e kele lu mo fe ngai nga o le aka o fa pe ponga o le aka o ku fa ka sia o le tane male fa fine I lu mo le ku ka penga fia amen you are a warrior e le kai mi fa nga inga I o le tu ai langa nga luenga
ngai loa le e le plan le tu ia o ka penga fia aua ngi fe fo ia I lo ma fo ia e a lofa fa ma o ngi lau kangi ia fa penga fo yo ia le tama le mai tai fai poi ia lofa I lau ama langa ama kai le ku fa poi konga ko fai o le ku le kusi fa linga ma ko se fu iwa ko fai fo I fa poi konga ia fa manguia le tua ia o kuma ko waso ia le mamalu o le ku fa poi konga ia le mamalu e fkangisi kanga langa le mamalu mal fa uma ia fa manguia kene le tua mo ko waso ia le tua pa ta lo fa tu le tina se tu lo tina po le uso ia iutita lo toa po lo toa fa malulu atu nei le sa o fa le o lo suafa ia fa talo fa tu ile suafa Yesu Keriso ia le tua pe mele tala le tina ia ana o le mania ia e fa ipo o lava le mafutanga ia ai o fa ipo nei ia te tai ia ai fe mele sunga fa ton o ko inga ma li ki esa o le ke ma li magugura ka ko uma tangata ele ia se ka so ko ele mali awa nga pa penge le mali mo ki sa moro mi kia ale mai ese ale lo ko kele ko inga le mali o fa peso kele o mala malama por le mali li malulu a fa mo ta ma fa repti ok pole mo ta ma fa repti la ngorta ku kalambe o le malu ta fa ta o le malu ta ia o le fautuanga voina mo alo ma fa na wele ngata ile o tuplanga tala vou ila to o ta pena mo le fai poiponga ia mana tua ele o se me fa ta longa I vai le fai poiponga o le fautuanga ia la malu taiau o le taimi e te fa pea tuai o lofa ia te oi o ta ua oi o to lua fa pea male fai feau o ta ua ila ua o le tane ma le teine fai poipo o le to lua o tas o lona winga o fa mau fo ila le apia le tua langa o fa mau fe ngai ngo lua I lumo le tua ya la le sakala meta o le fai poipo o le fa pa ina le o ave o luma tino tas o le to ave ma le tama wo ma le teine wo awa mo urunga ali o tas Magai el mele o ile o sang wa mele mele manga kua o la mention mai kua ile so ko lua me e o fa ya kua o na ave lole o lua matino tas inga wa fa pa ia le aki kilo fa pa ponga ele ai ngi kala kele akamu fa lo ko mele fo ngi yo o ke ro fa ya ai fa ka ele fi pa ia le ko kasi alo ko akamu pa mai akamu o le ivi la por que yo ivi pa si o le tua le fo ia ku ai le lo fo le akam o lo ngai ivi aso le na fo matalo fa tu le FT for where ia fa tele ma futa mai le neta yao anga le tu e fa ngaluenga ia Patalo pat foi se to fine ya sulu faith mafuta mai ya anga le ya tu le o le ma futa mai le faltua ya tau pa u Evelyn ia le tua malo se se foi o to nga luenga faltua ya malo le on sai le neta ya o te lo le o te ale tu lai va le foto ma le fu ya tau pa u le neta ya malulu tau alan foi se malu ta ya ai o la ta se sta pesi vai a ma fa lu su langa vai si malu lu ne ta ya le malu lu ne ta ya tau le tu to ina ta fu ta vale to titi a pasi nei mangele ta do spro a to tu was to in to titi a mo wale you turn va ngale fa sa mo ya fa ta to ma fo wane to ina le yo ni sila le la you turn se ai le pisi ta ya fa ya kuku ese le puki manera la wa wale wa ku ile a o ya la puki ke o puerco inga ngai mo ko ska magic ke masa como TV pa TV mata lo fa tu ya fa uma seve alo basta pasa ya ta pa o le peselia
e whaalusi me o aulanga na whatai ma le fo malitaia mo ale to ina whapene e to ngā whalo wa ngale e whalo loa sawi lalo hi whapene loa o le la tatu pesi e le tua I'm the salt of the earth. I'm the salt of the earth. I carry the flavor of God that seasons the earth. I'm the salt of the earth. Salt of the earth. I carry the flavor of God that seasons the earth. Hey, I'm the salt. I'm the salt of the
moni makamaoni baanga se tātou ala leo po le Global Kingdom mafuta mai le nei tai au ma le pa ia mo lungo se tātou nu fa pe fo na moli mai fau tustusia sa o le li a matana vevela le toto la to in o to sila mai ele ngata le fai me va ai o le le o le au le mo se pine au o le fanga fulu au le mo se manu ia mo le tele o ta le ni o le ito in sa wa ia ai fa ai u le u le ulu le Well, e fa fo winna no to marasi e pei o au ai to o lo ye se mana o fa to lo mo mi e se ma to ina nei haleluya e ai fai lo e ma vi ia le tua pa ta lo fa tu le sunga ia leone ma pe no ma futa mal ni ta au fo mi pasta la sunga e ai au a pasta se ko e pa na kike ko ai sunga le fai fai ono le na ta pina ta se ia na fi fa fa tua fa madulu tu ai fa tele lo sunga to ina ono le tulanga o pe ona mana tu mai fa madulu tu ai le sunga fai fai au no le tulanga ia Paulea ia ngale ia tu le tu le soifua fa ngaina ale pala wina pa ta lo fa tu nei ta au so ta to ai ngo fa peona mafuta mai mai le nei mai ngo le aso le ta to pokalami so to fine ia tu pu mafuta mai le office of Hamasnonga ia mo le atu fa tele le sunga ta ia riteta ma ta to mafuta fellowship fa tele ta mai ia lo manuia le nei tu le vai ia la le nanga ile tu mo lo na fina ngalo ia on sa ile vala wina uia ia le tanto lungo lo tele lava ila to lo fai fai tanto vala wina ma fanga ina le ola ma so fua e ala le lo tu ma fai atu talia Yesu talia Yesu au te fai atu talia Yesu au le tala le au te fia poto so lo suga mai mana tua o le te o le tua ale o ka kuiloa o mana o tato e o tato ali tu ke iso ya le na o pu mai ya e ingo sia o ko kanaka onga o lo ingo au ala ka pole fo ia keep on moving forward o be mana ia fo tuanga o ta pena ile sunga to ina o si o mato maftanga pe ona ia ile officer from Snong ia o lo ia ile nga luenga lo fai nei mo le tanga luenga o lo fai le lato maftanga talo ia songa fua ia ma le tulanga le faso ina le upole tua ia so lua ia o uli la o so lua le afas fulma le lua e fai le maftanga le officer from Snonga ia mana ia foi o i lava se so tato tunu o mafuta mai tono Samoa la tala ane i mulinu ia mana ia maua so avanoa e te anga ia ile maftanga ia te whalongolongo i foi le upole tua a le afiafi o aso ngafua ia o le lato fono talo lea pe werewalk mo le tono loto ma le whanua lo tua i le whale whamasino ia ile o se mea ono tautala ia ai le anga te tauna ta pena le leila tu e whatino ina le tula e le tele nofo ai alu ai le ai man tual tala tangatan fai isi to inana o atu e fatai tai nga luenga o te lo Yesu o te lo fo ia pe te lo Paulo te lo uma a o ila oi mai ne e alu te fia fatai tai le fatai tai e ta pena le leilo loto mai e mauti noa mai ane le fa fonga mai so ta to tunu e ola fa pa ia ina i luma o le tua ola matau i luma o le tua ona e fai le o le ngadwe ia langa tātou te wha moe le mana o le anganga o le atua e wheso ani ma whaatino ina mea uma peia o le tala tātou te le ma whaia mea uma pe au noi tātou ma le anganga o le ri ai whai mai a ia Yesu i lo wa e te ata i le wha a le tala Paulo lei a se mea pitosili o na ufia fia wana o le saltauro Yesu Keriso Haleluya via le tu le tai au tu sai mal tato ko kalame o le malu tai au pe mele sunga le faton te le atala le ri le vai le ele te tai tu sama mal sunga to ina e ala le sa ma le fa fia ma tu la pena ale fo ila to tele la to e mo le mau mai e sa o le leia sunga faton le foi fai mai le fatua ya tau pa u na ia ma ana ma ila tu fai mai le ai
e mawhai ana tā se pese ai sa alto ina. A lea na ufai atu iai, wha malulu atu. O lea le au maia le au whapipi, o lea ave to e whai le maa. E mawhai e ona tūla i to ina, ia ma sa atu i lunga nei. O lea mori manao, e whai na tū i lunga le sunga to ina. Ia lea lau o whai lo atu, ia o ave le vai whapi o le sunga to ina, tū lou le whakungu mai, e whawhanga le maa. Whamalulu atu ai. Ia, ai vi iene tu ni tai au tu sai mai tātou po kalama. Ia, tu whai se au kewisiano tau wha oso. Ia, ai, o la tu e tāsis tātou pesi. Tu e ta liu mai loa. Ia, tātou olo le tātou malu tai au wha leanga. Ia ma wha mai ai nai tātou po kalame le nei tai au. O le morning breakfast, ia, o le malu tai au. Ai manatua, wa ai sau malu tai au. Ia, matai fi au mga luenga. Ai, o a fo i whaafita auli o lo fia ngai maoi. Wa ai la se si malu tai au. Ta malale, tu ula i o taftafa. Ma tu mai a lau Facebook live i le au nanga le klopa. E momoli atu le fe au i au tafa. Le ngata ina i au ulu i tono loto mo fina ngalo. Ia se fe au tau fo e tau soi te amata ino fe au mga ruenga o le neas langa ia ia le tatonunga lau porkalame ia isi o lo whapeona nga ia tu ngā ruenga ke ta ia i whawhita auli ia i fo inisi o ala whai mai le nei tae au ia i fo i whita am whaingata ia i fo inisi na momoi le pōna pō o nei momoi le fia fia ai te iloa whai mai le tala Iesu mai lai amo la wamo mai amo la wamo e mama ai o ese la male amo na tu tia moin le ngai mamafa me tala Iesu o mo no tu ina tu le amo ya te to e mama le sa o tonga ya te to fa sa o loto ai o to ai o ese me le amo polonga a faila mamafa la wamo a ese la le pese le la ta te fia o me le wa ta mana tua le ai a se o tātou se tu lo nei tai e le ai ni maftianga mani avenga o le soifonga tino nei pela mo ko e fia pa e ful mau le pe o e ka wa ai mata yo ful pasi o na foi pula e lu ful wa o ma ngai ai o le aka ngai ko kong le aga o Yesu ale fita lai mata ino su tu tasi foi po lu su fa mai oto uma o longa winga include ai maka ko kewisian o e va pe o e faulaina ma Italia e su e me mari faulaina so forma ma o ngale ele o ka ko avenga mangi mafkian le ai we are on the way, we are on the road ole ka ke o ma mafkian ma avenga ele ngaka i lo so fu ma o fo yo ia au mea le feta ia ina maka kou iaso uma. O ka kou tangata piko sili anga o so whai e sākang. Aisia, langa nasi i loa le e sākang. O ka kou e kau ke le o i lenga side. O le kau ke i le side a le kua. O le mea langa i le malo loa i a sākang i le ao maripo. O si whakuanga mo ka kou. Kai pe o le maule kau momori e ko Iesu ana whekaleko mai o ko uma. Ele o kau kala i tangata lai kua o whaortanga, including us, ka kou le ko kongo o whaortanga, ka kou uma. Ranga le kau ke o maamo a venga ma whenka, ko ke le uloa mai a venga mangi mawhikianga o rea ma ua fo i mare sunga i a wai. Ma ko ke le uloa ko fo i ma kou ia. O ngā ko ke fia mai lunga Facebook, a ngai fo i a venga mawhikianga ngā ko ke a vea. All of us. Ane pa mai ai Yesu i le maule. O ko uma. All of us. Mai o ko uma hoi mawhakia i a venga. Mawhakia i a venga. Whai mai, ia o ko mai ia kia. O lai wala au whalau kele Yesu. It's an open call. Mo so seisi. Wala si da fia le Yesu. So ele ai masisi sao ai. Ei mas esse Saul nede i mafkianga ma venga ia so uma
I le o langa ngi markingo. Le alam wala au mai ia Yesu. O ko ma o e mafokia. Makinga inga ia venga. Ia o ko mai ia keo. O fe ko keo ia. Ko keo ia Yesu. Kalia wala au le gaya o ngi. A fai o e ferwa I mangi ia venga mangi mafokia nga. Ma kele o loa kua. Ko kele o loa mai foi po a venga mafokia nga ia ma ke o maua. A le wala au Yesu. Ia o ko mai ia kia. O au e malo lo ai o ko. O le ma ngai ia o le mau ngal foi o ke le ia o foi o ale kele o me ngai ko. Fa mai ia o ko wa mo inga la wa mo. Awai mama ape mo fi. Si la le mo Yesu e lua. E mama ko ape mo fi. A ko fe mai ia o ko fa kai mai ia kia. Fafenga kako abai se mafikianga ma mea ia. Kako kam fai imitate Yesu. Le lifestyle Yesu. Ia o ko whakaikai mai a kia. Aongi o ko whakaikai mai a ma o se kulou. Aongo ke whakaikai seskangaka po le whaifi au se kulou. Le whenga ruenga pa ia lea kua. Kako whakaikai a Yesu. O lea whakaikai inga leo mai Yesu. Pawhai o le ke mai moa mai kai aongi. Whamai Yesu. O hao le loto maua lalo male anga malu. O le ki a koa lea. A kako le loko maua lalo maanga malu. E le whain kako a vai sea venga i mamawhai a kau ke vea i aso uma. Mai Yesu i ko mai e wha o hao mai i a kia. Le hale wha o onga lea mai Yesu, le kau mai Yesu. Mai Yesu o hao. O hao o le loko maua lalo male anga malu. O le mangai o le maulea. Mo kako uma. E le whapea o lai kau kare kakarei kua mani whaurukanga lea. Including us, all of us. It's an open call. O ko uma. O e mawhakia. Makinga inga I avenga o maila I a kia. Ea, o aku e malolo ai o kou. E malolo ai o kou. E malolo ai mo kou anga. Le ngaka le malolo le kingo, ko e malolo ai maloa ngana. Pea e loko mawalalo, ma e anga malu, o fua o le anga pai. Pia se ole ko e fisasangi e ku mala masipang kuanga ko I vai a malolo aku. Pea langa le upe pick up mai e lo mafofa malolo. Ma ngai o le upule o e kako mention. Langa le I le maule. Ia moka ko umani kaya. Avela ia Yesu mea ngai ke mafikia mai ki ngai. Ia ngai vai le smooth I o la walu ngarawa. Pea whai ngai ke drive. Ke le aru maka kipi ka ngaka ke le aru mori mumu. E le kam whai le fosi la walu I se me ongo afia ia lo sama lo tangata. Ia pisa le koe whapopo aku. Ia le tua, patalofa atu le tofine ia sinu uwa iwa. Pen mafuta mai Samoa, ia e le o nanga le lau fo le tala le lei, ia anga le lei atu le tua fine, I le whaunga ina o le soifua, ia, pai ma whae e ane ua ao ia sua tasi. Pata alofa atu le sunga le toina, ia pe stafa le maiawa, whaftai le mafuta mai, whamanui atu le atua. Auna le tua, ia le tua. Pata alofa atu fo I le, ia, le sunga ia Pepe Nese Sion Vitali, ia, whaftai le mafuta mai, whaftai le titalo, ia, anga le atu le atua. Le whato awa I atu, whato ala, le tamaitai le ia Fili. Fili, ua te ale se fulu sa moa le to inuina se tia le lo matua. Tau tuu le Facebook le po, whai mei tala to ina, mafuta I le atua. E so ia Facebook Fili. Ta alofa to fine, so I fo manuia, ma lole ona sa I ngā ruenga o whianga iei so tātou nu, ia alofa atu, ia te oi masilo matua, wha manuia le tua. Hallelujah. Ia, aila tā se istafatunga. Ia, le tua. Ia, taliu mai lolea, ia, tātou wole me ai whalea nganga ne asu. O ele la siba. Ko te mena. It's what lift him up.
everybody, everybody. Higher, higher, higher. When the praises go up, His glory comes down. Higher, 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 higher. When the praises go up, His glory comes down. We lift you higher, higher, higher. Hey, come on. We lift you higher, higher, higher. Hey. When the praises go, hold your neighbor's hand. Hold your neighbor's hand. Hold your neighbor's hand. 1, 2, 3. Come on, everybody. A 1, a 2, a 3, go. Do it like the way I'm doing it. Hey, everybody sing higher, higher, higher. Go, go, go. Come on. Higher, higher. When the praises go up. Listen. It's coming down. It's coming down. It's coming down. It's coming down. When my praises go up, His favor comes down. It's coming down. Coming down. Coming down. Coming down. Coming down. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming down. Coming down. Coming down. Coming down. I can feel it. I can see it. I can see it. When the praises go, His glory comes. When the praises go, His glory comes. Hey. When the praises go, Glory, hallelujah. Tō tele se tātou ainga mafuta mai masasa mai le mānei o le whātunga. Ia le tua. Vi ia i le atua, o lau vi inga, e matu i le atua. O nā whio mai lea o le atua i lona matu. Amen. E te momoli le vi inga i le atua, ai a whio mai le atua i lona mamatu. E whaawhiloa i le vi inga. Amen. Hallelujah. Whea lava le mea tātou te vivi ia i le atua, ia whaia ma le mauti noa ma le loto maualalu. Tātou te ave whaatasi le vi inga i lo tātou tāpa au siri o le lang. Mana tua pau ale o le mea whai mai e tu ua i e le ali i lona nofo ali. Yeah. Ai a whio mai e whaawhiloa i le vi inga. Hallelujah. Li ia le atua le nitai au. Praise So e the Lord. whaatalo whaatua iso tātou aingo, a pēr na toi tau nuu mai ma mau mai le nei whaasala launga le nei tai au. Ea, whaatalo whaatu le suafa manu malolo tātou ali o Jesu Ia le Keriso. tua. Tātou ai ono le tātou taimi o nise o unanga, ma pot kalame whaasolo, ale tātou ala ata, tu sai manise o whamalosi, manise o ona le atua, o so mai. O lea la tātou o ai le me ai whaaleanganga po tātou malu tai au mai le upo le atua. Ea, e ta ina ile amata ina fu o ngā duenga o le neasu. Lord, yeah. E le tātou tusi nau e lunga, luka nam tā upo sifuru iwa o na whai upo e lima. E o le a whai tau ina whai eise tātou whamalosi le nei tai au. Ua o atu Iesu I lea mea, o na tepa e lea o ia. Ua si la fia o ia, o na whetalai atu lea o ia ia te ia. Sa kai oe, ia e vave ifo ia I lalo.
Aua e te tau ona o nofo I lo fale I le aso nei. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Vi ia le tua. O le tala na whaitawina po le tusi na whaitawina. I te tono le luka e sfulmareiva. E lua tala o lo tātatia mai ai. Ai petai. Ua maua le wha loso le nita e au e whai ma mea ai whale anganga mai puti whale anganga. Mo oe mai mātou nita e au. I le luka na sfuluiva ala. Alo na whai upo e lima. Whai mitala Yesu ia sa kaio. Kaio, sau ilalu. Vave sau ilalu. O le aso ngi ka ke o ilo fali. A tatu wawai nei tala. E te le se le sona, te le se whiau tau o lo momori mai ai. E au ngā ia te oe, e au ngā ia te I mātou. A tatu wawai a sa kaiu. Whai mai o le tangata e pupu. O le tangata e sa sa. A o le mea na whai e sa kaiu. O le alu, na whaalongo lo sa kaiu e le tala ia Yesu. Nau lo sa kaiu e alu e la au. E fia mata ma fia mai moa ia Yesu Keriso. Ia. O le a se tūlanga o lo iei tātou nei taia. O le ale tu ai ngā pupu le o iei tātou. O le ale tu ai ngā leiloa le o iei tātou. Telo taimi tātou te pupu ai. Po le ale te leo tātou tino se tu lou le whaafonga mai a Samoa. Ai o lo nā tia i tātou o no le pupu. Pupu lea. Pupu whaleanga. Te lele mea o lo nā tia ma leiloa. Te lele mea o lo o whapeona whapungi sa aina ele tātou wa ai. O levana sau Yesu lana malanga whaatupu e asi mai a tātou. A la tātou te la lafia. Lai nā tia ma whaati ngā aina tātou o no lo tātou pupu. Tātou tele o e nau e peo le nau a sa kai o ea ele la au. Tātou tele o e nau ina ia tātou I loa Yesu Keriso. Fia wa ai a Yesu, fia mai moa ia Yesu. Ma fia talia Yesu. E te lea I o le onga o lo momoli mai. E le tala lea ia sa kai. Na whaalongo lo sa kai o. Nau lo le loto. Ai a tu sa si tu. O le to ina e pule. O le to inga o le ustaulanga. E pule I tupe le tunu. E pule I tupe ma me whapena. E whai e le pule sa wā sa kai o langa o le ustaulanga. Au le ale mea na tupu ia sa kai. Na whaalongo lo sa kai o I le ala o le whaoletanga I tono lo na ainga. E le ngata I lea whaalongo sa kai o I le tala. Talia Yesu e whai mali ma whaola I lona o langa. Whaalongo sa kai o whai mai le tala. O Yesu le ala upu moni ma le ola. Whai mai e le sao atu ase si le tamape a le ui atu ia Yesu. Te leo mea na whaalongo I lo sa kai o. Whai mai lo sa kai o. So wa e la la. O te fia wa ai le tangata lea. O te fia mata ai. Ma umana o le tangata lea. Sau e nofo e tono lo roto. Nanga o le fale na le na whai a Yesu ia sa kaio. Sa kaio, o le aso nei ta te whaatase ma o ilo fale. Whela le fale fia nofo I le tua. E le fia nofo le tua I tono tātou fale au le leima fale tumu I aulo mario. Fia nofo le tua I tono lo fale. E sa o lo vai. E sa o le nau o le mete nau iai. Na te tonu le whai meltala le tua. Nanga wo levan tu le tua Yesu Keriso tu ilo whamalama. Ai nā elo sa kai o lunga la au te tala ma whetuto olo na whali. Whai lo ma Yesu tat whatasi ma oi le aso ne. Te tala whetuto olo whali. E fio a Yesu te lua tali sua whatasi. E ui le tele a tala tangata na whai a Yesu, ua alu le nā tangata no nofo ma tangata pitosili na ngā oi. Ua alu nā tangata e moe le whale tangata angasala. E te ilo o tau sa mo le tunu pele. E fia nofo Yesu ia te oi. E fia nofo Yesu I to tono lo whali. Ao oe ma fuai o na tuai o na ulu whale Yesu. O leva ana tutu Yesu, o leva ana pasi Yesu maluma o tātou whale, pasi whaafia, sau Yesu alu atu respito, sau Yesu alu respito. Ala e ta pundia, mai pole ane mena e ta pundia, e whai totoa. Mai pole ane mena e ala iuna puu oi. Mai pole ane mena e ala iuna pongi sala wai. Te lo mea leanga uma, nai tua le ali o lalangi. Nai ngā lue mai sa tani I tua. E mai nei vai tau. Tele o le mea. O le fina ngalo le tua. Ai vai nei. Mua le tua e whai uane se post te le lava se palau vale se tulo. Se fai.
ai mo ale na mo fai ai muri mai fai mai o finangalo le tua sa mo le tunu pel ia fai mal mata ia ava tatou i le tua mana tua le fetalai nga le tua i tono le seia e le vai luaina le mamalu o le tua i se tangata o na o le tua e ave le mamalu ma le viinga ia o le feau mo tatou le ni taiao tatou ese mai le pupu na tatou te iai o le vana fia fa umi tatou ale anga tatou ale mana o tatou te pupu o le vana sau Yesu e te talale e tu i lo fai to a oia i lo le fia tala fai to e te tala lo fai to o lo fale e no fotupu a Yesu malua ai fa tasi ma Yesu manuia me uma te faia manuia lau savali manuia lau tu manuia lau tautala manuia lau ato manuia me tango yo lima pe a fai e nofo Yesu ke viso i to tono lo fale te tala nel fai to langa na fai lo Yesu ya sa kayo sau lalo sau la ko sa kayo lalo tala lo na fale mo moye ma Yesu fai mai ma le tala Yesu o le aso le nei o ele fa ora tanga i to tono lo ai ia ono Yesu ke viso tu ina tu le sunga toi mo sana pa malosim sana fo popo ia ona fa mai ale tatou pokalame na malu taiao i le nei taiao ia le tu malo ma ta mo fina wa ko le fa malosi le sunga ale wa o fo nei taiao fo ia e moni ma fa mau yo le o le nei tala o le tala wa e fa longo so ye o loa ona tatou whalongo i le tala le. Ia awalai te mako whaunita e awha pe o le tala wai i loa mba e whalongo soo iei. Ia o le pua ia le atua e fau i kai miunga. Ia ai e whalongo lai le whalongo le tangata poto leita e au. So ane melenga pa ia fo i ma te whaso atu se mea o so ni mai e alenga pa ia maua ia. Fatu neta e mo ka ko uma ai vai le tala lea ole ai le e ngo ia Rico e kele me ko i le ai ile ngu lea o Rico mana tu ole ngu lea le nga o mai Camilo ile ngu ole si o mama na ia le ko ngu lea ole ngu le nga sa ole fingi ole le ngo ia ra apa lenga maua lenga alulunga i kongo nga for tatu ni faolo isu kai mi lenga awinga ku ai spy ko lua yo le sina spy e sau mele tripo yuka olonga ngo salimona o ia langa fa ipo ma fini ngo ia ra sau mai le ule ngo ia Rico o ko o Rico lenga solo i lalo pa ngo fa kam mi fa fiko mu o le si me manga e kupu i ngu le o i foi le si malanga i le nga i ka waso ho i le nga malwala au mai Yesu e le alo ta vita makua o kele o tangata fa pe le sia ku o ka ku le ai avi ku me se foi ale pela matangata fa pe nga o le ko e ku fa ka si ka le pela o ka o ka le pela o tangata sala e den foi un ko e hoilele ngongofu hakasi kongole ai male nu e avi ua ia le na fa pula fo ia ta waso o le tala la le mo saula Yesu i le ai le o Rico aki kilo le kala ele singa kama i kangaka tangata le o le fa mai o le telona sili o avava ai le tangata o le tangata le na ngaruenga e leo se koinga ola fonga ho ile le ina lo aki kilo ka o le telona sili ia o le pule o le po ile o le ngaruenga le e mo lunga long kulanga me nga re ko e mention mai la lo ifa mai mau o ai se ala na mo lunga kulanga i kongo le official la fonga ele terminei o tanto i so se kangaka hala fa te se kulo e mau lunga son kulanga i kongo le official la fonga e ora ka mau mea o ngala i la mafuanga le pio ka umai la lo kala ia pio ka mai
Poi le kokongi fasili la fonga ka. Ai ole te malo, ole te lona sili. No winga e mawalunga aku nong kulanga lo fisa la fonga. Ia pe po le pule fo e lo fisa la fonga. Pe aka koku se siku. Ili mele alenga mawor ka malo. Ole tangata lale, ele fai ngā ruenga I lalo o Israel, pole malo Israel. E whawhai ngā ruenga I Roma. O la kou ia, e a oa mai a la fonga tangata iuta ia mai Israel. O ngā awele ia Roma. O le mea lana ngā lea renga whei kai kele ia tangata Israel I la wari ia. O ngā o le lako mea le whai mai lako e hau whasiri. Awa pe e whase lau le tax. A mai la ia o I sa kai o le si lua se lau ai ave le malo le si lua se lau. La hoku kusa ala ua ma le malo. Ia a kongo mai mo mai hui sisi o whai ngarunga I ofisa whape. Ia whamalu lua kuranga upo le atua e le whakawhai sisi. O le upo le atua e ku sao. Awa a le whamakara sao. Ia e ilungala ma ua. Ale lei o ngā rongo aku. A whai fwoi o ngā lue, ngā lue ngā whapea. Ia o se awa o ngā ngāre, mo le upo le atua. Whai sa o ngā lue ngā. Whai sa o le mea ngā uma ngā o ngā e opo. A whai se lau tax, a mai au e kupe o maro. Ia lela e taxinga ia vai ala po o ulua se lau ngā wakule aku lau kangalisi se lau ai averi se lau maro. O mea po nganga rea ring whei kai kakai ia sa kai. Lau lo e kakai sa ra elu. O lea. O ngā oi. Mea ngā le koe lau whamai ngā oi koe a. Koe o kakai ngā sala. O le te lona lai kongo le whionga ia lea. Ku aka o lo te longa. Lau lo e kakai sa ra elu. O le kakai ngā oi. A wafo e lai mara leia I mea te lona lai whai. O lai ngā oi e lai kongi whaasiri, e waku kusianga mea awe mea ia Roma, e wapenga. Ai leo se Roma, o le tangata I utaia, pat lea ngā o le whawhai ngā ruenga I Roma, I le kaimi o Roma. O le kaimi o Roma, le kaimi lea ngā soifo mai I su tinu. A kako kilo na I mea leo kupu, I le kamaro. Ai lai leo whanongo o wawao le street, Vavao kaka le street wa lolofi wa kore wa haru kala ia Yesu. Momo e Amerika ngaka rea. Ia esa o ia sa ngua ngā E pupu, o kaka pupu. E lua ra koe ngā pupu le pupu o kaka rea. E pupu le kingo. Koe pupu le anganga. Le ala ko sa ngei I pa wale mea nei le pupu le mga oi o fia wa ai o ngā maka. Pe whape I ka ngoi a Yesu le a pisa solo ai kala. A pupulu ai ka waso I ngā I le a le resi kai. A leo koe whanongo leo koe sa. Ia sa unga. Ia o le sia wangoa. Wa ai o e ke o e kuai. Le moso wa wangoa I le wa ai a Yesu. Ia ai wa ai ro kamanga e whai o ngaseo. Kai whape kai I kamarori. Wai mori tanga te poto. Alu le ha koi numa. Wale wale mo kusanga wangoa I le kele o le au kaumuri ma le au fia ai le I mo e lo numa. Ia la kwa wa ila au pe alo numa ia kara masan. Wai ki le lei mai nunga la ki mai la. Kwa ki lia le na wa ai I le tangata I ngoa ia Yesu. O le kaimi mua mu ale fukwa ai ia sa kai o le tangata I ngoa ia Yesu. Le ave mai kala. O le ave mai kala o mano lo o ka ngaka o pula ai ka waso le a ka malo. Pe o le mea ngā le fia wa ai e. A ka mara I kere kupi. A ngā sisi kaka ma pe who cares. Ai whawheka I ngā fia wa ai I tangata le ngā whaia wa venga ma mea. Le lai sau fia wa ai sa o ai. Pe whape I fōringo Yesu pe au lei. Pe makai pusi pe rauru umi pe whai whiri. Pe whai sanga awa. Me whape ngā. Ai o ngofo mai na ia. Sa kai o inungo la o sukamo. La usi de fia le lei a Yesu. Le ai masa ka ko kaka ia o le motu o tangata ngala ko
la ko mai kaua a ko wa le nga sa ka yo sa e no la le lo pe fe e foi mun ka mai ko pula nga la iki ko le ala ngor kala ia le mo ko pin point mai e ka ka ko wa le me ku ele i fai mai se kala sa ka yo ya su wa pe wala au mai wa morning Jesus how are you pa pe na ngar ki para mele ilo na maka fo pe kala pusi fia maka fia vai ia o ke ia wala au ko Yesu sa ka yo sa wi na na wala au ko Yesu ka malo ni fa pe ko merkala pusi wa pe ka fa fiki ka malo maka lia ka malo ni wala au Yesu o fe ka ko wala au Yesu ia oe soifua i se oranga makanga ma se oranga ko ilano ke fia kariar wala au a Yesu kai au pa foi le we fa lo mor kala ni ke fia fa ma wala lo ko me kariar wala au Yesu no wala au wala sa kai sa wi era Luis foi aí não daí mas se cada sa kai foi ko i fia pu ofo ta kai le ngi moku o kanga kai ko ke le a sa wala au mai ai era ko sa file mu ke le lope fa fenga ri sa kai la pega punga e la sa ye pe pega su solo e lo ngala au po le ko inga ko vai ma fa o tanga o fa ma wala lo ngalo ko manga kalia le wala au la na me fa le lo fa o ila le ala e fa le ko mo le ko po in motu o tanga ma ko o kanga o le e ma le au for sayo i pa e fai kong i luma i le matai o nga iwa ngai e le nga o moko kanga ka o le ma la wali i ka skula fong langa le after le wali i ka skula fong o ia Yesu sau lo avel fan o mai lo fa mai wala u lo le wala u lo le nga oi la sa o la ko o sa kai o kanga ka ne nga ka o le ala fong popo ko nga oi ia o le aka leo kako e whapengaro kako soifuanga e ka keri karia le mara o Yesu lo soifuanga ma uko le ngaka sa pupu kako kingo pupu kako olanga whanea nga sa kako olanga oi e le aia masesi e sao mai e mele o ka olanga oi sa mo le kai au le le kala ale kusi le mele o nga o i ka ke lo ai le malama o kakare mo ya sa ka yo kula fu wa le fo me o nga na me wa o fa ka se ko ko wa li ma ma ka ka nga sala fo me ya ko Yesu o ke ri sa we wala au ye a mi ko aya sa we wala au ye nga sala inga ia la ko sala mo me ko mo nga le fa Yesu i vai se su e anche il te no me lu foi pumbo fa mo e pro vela kala le fa ko sa ka yo mar ku ra ko o sa ka yo o le fa nga lu e fa nga ya e nga oye au ke fa nga lu ke nga lu e i so se ko nga lu nga e ke nga oye ko nga na nga le ka nga o sa ka sa fa o nga sa kai o nga o la fonga e fai foi lele esa a weapon e nga o ye ku pe kalaka e nga o ye me tangata se o nga mo ka ko umar kai o so fer nga lu nga ke nga lu e fai fa le a o ke fa nga nga lu nga e ke nga o ia kupe ma mea ko kingo iska na nga le fa merkula fongo e magingo i kula fongo o i ka ko i loi e malama ia e malama sa kai o i le kula fongo i utaia e malama o le fai ia ai fa kai nga kalia e sa kai o Yesu ma nga o nga ma fa afe ma o ko ngoro fai fa mai lo le sa kai ia o le au kau i ku kai fa na nga o le kula fongo e nga uia se ma moe po se ia e kasi ia e fa ma moe ki fa fo e malama le sa ka yo me e malama i sa ka yo a la nga uia
Ai anga leke wala au la Yesu fama wala loko sa kayo. Monga kalia le wala au Yesu. Salamo le ala uka ukana sa kayo. Ole a o kango ko kongi e koe kai fa. Ua, o salamo manga ye ole kana le. Te fa kau i foi le lo. I o mo Te sono me lo vai pa vi. Foi pu mo. Ai lo le povi lo uso. Kola na ma moe wa se. Awane e lafia te ia. Ai e matua tata ina atu I lo uso. Ia, oranga. Te o ki doa. Te se le. O yo le soto lua foi pu mo. Brother, sorry. O le soto lua foi pu mo. Si ka ku fa longo le kula fo. Pe ku kusa ma le mele fo me sa kai o ia Yesu. Nga o salamo sa kai o. Ale mo karia. Pe a whai ngau I se tangata I se povi po se ma moe. Ma whasi, ma whaatau, pe whaatau ai. Ia toi tau I mai ia te e lima povi e sui I le povi. Amen. E whaafo I ma moe e sui I le ma moe. Amen. Vai, kura whango le. Ai whasia le povi ma ave fua I ali. Le povi e kas. E ke kongia la kankarenga e ngau ia. Mai langa povi li. Ale waoso mai lalo I fa mai a ngau ia ma moe e kas. I tu la fono le. E fia ma moe ke kongia. E wha. Ale kalanga sa kai o le whai a Yesu I. Whai kau mai la. Wha manulu. Mas ko inga a whai fui. Wai sisi wa ua wha inga nunga whinga ngalo. Hoi le o ngā ngalu e ngā. Ia, wale le I le lau kama koe kongia ko kai wha. E mana. O lea kau pula whako. O lea kau kala I le ka maroi. Ia langa e ka mai re. Rofo I. Ole pole mafua anga fili e Roma e nga lue foi le esa tax collector yo e vai lai e ka mai mal au ngi avelo ka mai be ki nga oi se ulo le ngi ka ai se o onga ole talani ia mo tato ma me se tino Kristo ia mara fa ko ma ngi ka ia so foi so amen. Mene, viene tua. Talua o lei ele fesili o lo tuina mai lungo le tato por kalame. E fia mo miele so soani. Le faltua ia Sara. Fa fefea ta ita le fai to lo fai poipo a tate o le tupe le malofa. Solomada. Senga oi pea. E ele tato nunga fa pio se fa munianga le malo. Ia. Mo oe ia po tatou uma e ele tūlanga lea. Whape leo toi mafuta mo le tō lua. Wa pea le whaasolo mana o le tamaitai o le toi mafuta. E sa o le toina. Ia. O le tūlanga na. Wai e ese le ngā oi. O lo ave wha ngā oi o le tupe. Ma le tūlanga o le vato o le mea te oe e ave i se mea. Ai tango tipi le si vaenga ele ave uma. Ia. O mea ai, watu ni mea ai avise mea, e se tele ia. A o le tūlanga ia, ta o le whaamanianga le malo mo oe. Amen. O wale fesili le faltua. O lai mauala na whaamanianga e ala le tūlanga lea. Amen. Ia la fwe maualo na tutongi ala le ngaluenga. E ese la, le whaapea o le tūlanga ia, o le whaamanianga, ua pasia le malo mo le tangata. Amen. Tu sa fwe o le te whainga luenga. Ia o nai te alua I lunga o le Hamilton. Le ngata o nau whaamanuia le malo. Mo le tangata I ele tūlanga le. Ia, ma le ngaluenga. E te le o alu langa ngā mai se tupe. E te le o alu whapea avele si mea e tu le si mea. E leo, o le karisa o le mea, e le unga oi? Ia. Langa leka kalamo langa leo kamo kuwa I le upule I tonu o ta faso. I le lifestyle o kamaro. Is a tax collector. Ia, koe ngā oi fo. Ia. Le uonga whao ngā aranga ngā fo le ngā oi e. Ia, vi ele li. Ele te tununga nao o whaamala matu ma tamu whai atu lau por kalame le malu tai au le ni tai au. Ele ngata fo le fisile le sunga le whalitua. Ia, e te tununga wha atu le nganga pa ia. Ia, le tali ina ia whaamaria ina le loto. Ia e vi ele atua.
Ia le la wa to le fisilia to in. Ia pe mai. Fa mole. Fa fefeta Italia fai le to lua fai poipo. Ata te ola I tupe ale malo fa solomada. Se nga ui pe a. A le fo e maua la tupe la job fia malama please. Ia ole a toanga na fisili. Ia. Okay. Ia taloi ole fisili. E le connect le maka pu le ka fia. Nei ole fisili le fia malama ia lo winga nga tala. Le winga nga lo tala. E le connect le fisili ale tina. I le kala le ka fia. E le wingi me fa pe nga pe me nga na tina o ai fai longo lua. A kau ka solo mana o nga kau o separate mo longa ko lua o keke. Yeah. Ne ala e fai nga qualify e foi le fai nga solo mana. Langa lewa ye o le ye se a. Lewa le ye se ka ma sa providing ia le ainga. Ya mana ia le kasi nga o le vake le o le mele. Pa pe o la mo fo male ko lua. Ia o le ka foi le o ia Fengau ko fe ko ha. Viele tua. Ale o fe solo mana, ale ngofo. E tu sai male fesili. Ale fale tua. Ole tarisa ala po kala melanga le o ma o le au male fa mo tonu ole tulanga ole fa solo mada. Ole tangata por fa mondianga e mo ole tangata. Ua le ai se to lua. Ole faile ole to lua fa ipo mo ole fa mondianga le malo fa solo mada. Mo male tongi. E ta watu e la por kala me neta o le ngau I me na o le ngau I me na o le mafu anga ona o lai te ilo ala failu to lo fai poipo ala maile fa sormada ala mo wal famundianga le malo e ala le fa sormada ala te le tau tala le amuton ma na ia fa style fa tu ya sara tu sai mal fa siri mo fa manatu ma na ia tele le siri fa tu ni ta e fa tu pu manatu fo ia te la to lo fo ia tu langa le fa pio o la no fo male to lu fa ipo I le fale ala wo fa ile malo o o te male to lu ia ku so la wa le se provider ele ngata o le soli tu la fono sa mo le tu no peli o le nga oi ma tila le me o fa ale fo e moa ma le famunianga ia le ngaluenga o lo fatino. Ia. O le nau o talila e fesile tu sai mal fesile fal tu ia nga tele le fatu kumana tu fa fitai le mafuta mai le nei tai au. Ia e lua la kari. Ia. A te no e nga mota tu kuma. Fe le wo mai fesile. Ia o le la fatu ma o tali ia. Ma ke kali according to the word ka. Ma ke kali ku se me o le wo mai lo. A kilo le mele pa pe o fisili o la e mo fo mo ko lua fai di solo mara ko e fai ngalu nga ia e kai pe kai foringa I kala le o le ande le nga fai nga tali o nga oi o le kali mo muanga o sai mo muanga o le kali lua e manga o mia la o e ke fai an mele lo kali vala o isu vai ia sa kai nga oi ia ele fa makala mai po nga fa se ko luo sa kai o pele ai po pe sa solo fala pe le a kilo e ko ki a kusa le mal fesidi dale que le o meri con o fesidi al faltua vi ma ne vi ele tu fa tele o mala o mua o nga oi lua maga mia yesu no soy fua ia mo kako ola mala mai kako ia vile tu pa te vile fa ftai tele le fale tu ia sara e tu sai mal fesili fa tu pumanatu e nga e matua ia nga fesili la nga ile tala fa apea fia tele tato e la unga mo fa ia ai fa tonu mo lo tato fiki lo ma alo fa ftai tele le mafuta mai mo moli atu fa ftai tele le pai mo lunga so tato atu no tu sai man mafuta mai o lau ko meni na tu ina mai o lo fa anga mo fa mondianga le tatalo mai foi le o nang ia o le tatalo ia ma le tala lau maluta ia ni ta ia anga le atu le tua
whaamanuia I lo tau soifua walawina. O a foi tiute ma whaiva, o whiangai ai, ia whaamanuia atu le atua. Ia, sa mo le tunu pele, o ai lava o lata ia pia. Nā neile por kalame le YFC, e ala le Youth Rally. Maua sa wa wanoa anga ia tu iai, whaalomolomo ai foi le upu o le atua. Ia o le neita e au, o le ase upu, o le tau tamali I la o tau whaafongafonga mai, ia, whaamalulu atu, ia whaamangalo mailu ma vai ma lele ato o toa, ia, whaamangalo I ma ua I le toto Iesu Keriso. Aole matatalu, ia whaamanui atu le atua. Samoa, whaamanui le atua I whaiva matiuta o le ni aso, vi ia o e tamai le nei tae au. Lo alofa ma lo wanga le leile a mataina o le o nanga, whaafetai mo la upu, whaafetai tamai lo watanu le mafu tamai. Ia iai le anga le leia o la ua fio ia sa mo le atu pele, whaamanuia o e tamai le nei aso. I ume uma le manuia, fo I le vi inga ia te oe. Whaamangalo mātou se le atua, I lo lava toto Iesu Keriso le I whaola uole ma wala au atuai. Amene, ma amene. Amen. Aleluia. Alleluia. Vi ele tua.